Père bien-aimé, avant même que le soleil ne se lève complètement, avant que le bruit de la ville ne remplace le silence, je m'incline devant toi. Avec le cœur encore réchauffé par la brise de l'aube et les yeux encore lourds de sommeil, je te remercie, simplement d'être ici, de respirer, de m'être réveillé, d'avoir une chance de plus. Merci Seigneur pour ce nouveau jour. Merci, car la vie est un cadeau, même lorsqu'elle est enveloppée d'incertitudes. Merci, car en ouvrant les yeux, je sais que ta miséricorde s'est éveillée avec moi. Elle m'entoure, me couvre, me rejoint. Tes compassions ne sont pas à leur terme, elles se renouvellent chaque matin. Et aujourd'hui encore, elles m'ont trouvé. Aujourd'hui n'est pas juste une date de plus dans le calendrier, c'est une page de ton histoire en moi. Et c'est pourquoi je te rends grâce avec révérence, avec humilité, de tout mon être. Je ne sais pas ce que cette journée me réserve, mais je sais qui l'a écrite, et cela suffit à apaiser mon âme. Tu connais mes luttes, tu sais ce que j'ai laissé en suspens hier, tu sais ce qui m'attend aujourd'hui. Et malgré tout, Seigneur, tu m'offres le don de recommencer. Tu m'appelles dès le matin, comme un père réveille son enfant, avec tendresse. Pas avec des reproches, pas avec des jugements, mais avec amour. Cet amour qui ne rejette pas, qui ne recule pas, qui ne se lasse jamais de recommencer. Et je viens à toi tel que je suis, sans masque, sans paroles apprêtées, juste avec ce désir sincère de te rencontrer, de t'écouter avant d'écouter le monde, de te ressentir avant que les émotions me troublent, de reposer mon âme avant que les tâches du jour ne m'épuisent. Car il y a des jours, Seigneur, où je me réveille plus fatigué que lorsque je me suis couché. Des jours où le poids de la vie n'a pas été allégé par le sommeil. Et ce sont ces jours-là, comme aujourd'hui, où j'ai le plus besoin de ta présence, de ton regard sur moi, de ton esprit qui m'enveloppe. Tu sais, Père, combien de fois je me réveille avec des pensées dispersées, avec des souvenirs douloureux, avec des plans échoués, avec des questions sans réponse. Et c'est pour cela que je viens te chercher dès l'aube, car en toi, seul mon cœur trouve refuge. Aujourd'hui, je ne veux pas commencer avec la peur, ni avec la précipitation, ni avec l'inquiétude. Je veux commencer avec la gratitude, la conscience que, si je respire, c'est que tu as encore un dessein pour moi. Si mon cœur bat encore, c'est que quelque chose en moi bat encore pour toi. Il y a un but, il y a un sens et il y a de l'espérance. Aide-moi à voir cela, même lorsque tout semble pareil à hier. Apprends-moi à apprécier le simple, l'invisible, ce que le monde méprise. Que je vois ta main dans les petits détails, le chant des oiseaux, l'odeur du café, une étreinte reçue ou une absence qui enseigne. Que chaque détail de cette journée me rappelle que je suis vivant et qu'avec toi, vivre change tout. Incline ton oreille à mon murmure ce matin. Je ne viens pas avec des formules, je n'ai pas tous les mots, mais j'ai un cœur qui te désire et je sais que cela, pour toi, est déjà suffisant. En ce moment, je te remets ma journée, mon corps, mon âme, mes pas, mes silences. Que cette journée soit guidée par toi, façonnée par tes mains, soutenue par ta grâce. Prends mon agenda, mes rencontres, mes décisions. Prends aussi les imprévus, les douleurs cachées, les tensions silencieuses. Que tout, Seigneur, glorifie ton nom. J'ouvre mon cœur, Seigneur. Entre, reste, règne. Cet endroit est à toi, et moi, je suis à toi. Amen. Seigneur mon Dieu, après t'avoir remercié pour le don d'un nouveau jour, je tourne maintenant mon regard vers l'intérieur, vers ce lieu secret où se cachent mes intentions, mes fautes, mes pensées que personne ne voit, mais que toi, tu connais parfaitement. Et je ne peux pas continuer sans d'abord m'incliner, le cœur brisé, pour confesser. J'ai péché. J'ai péché par des paroles blessantes qui ont échappé quand j'aurais dû me taire. J'ai péché par des pensées que j'ai hébergées quand j'aurais dû les soumettre au Christ. J'ai péché par omission,
par des décisions hâtives, par des attitudes qui ne reflètent pas ton amour. C'est pourquoi, Père, pardonne-moi. Aujourd'hui, avant de te demander quoi que ce soit, je viens me vider, car un cœur plein de lui-même ne peut être rempli de toi. Et ce que je désire le plus, c'est d'être pur devant toi. Comme David, je crie, crée en moi un cœur pur, ô Dieu, et renouvelle en moi un esprit bien disposé. Psaume 51, 10. Je ne veux pas vivre avec le poids de la culpabilité, ni prétendre à la sainteté. Je veux la vérité. Je veux la rédemption. Tu me connais? Tu sais combien j'essaie de bien faire et combien de fois j'échoue. Tu sais les promesses que j'ai faites et que je n'ai pas tenues, les vœux oubliés, les péchés que je cache même à moi-même. Tu sais combien j'ai besoin de ta grâce, pas une fois, mais chaque jour. Ta grâce est mon souffle. Pardonne-moi, Seigneur, pour les fois où j'ai choisi le raccourci au lieu du chemin étroit, pour les fois où j'ai compté sur ma force au lieu de ton bras, pour les fois où je suis resté silencieux face à l'injustice, par peur, par commodité, par faiblesse. Pardonne-moi d'avoir troqué la prière contre le divertissement, ta parole contre la fatigue, l'obéissance contre la précipitation. Je me repens, pas avec un chagrin passager, mais avec une douleur réelle, parce que je sais que je t'ai blessé. J'ai attristé ton esprit par mon indifférence, mon orgueil déguisé en autonomie. Et aujourd'hui, dans le silence du matin, je viens déposer tout cela à tes pieds. Je répands mon cœur devant ton autel. Seigneur, tu es juste, mais tu es aussi miséricordieux. Ta parole me dit que, si nous confessons nos péchés, tu es fidèle et juste pour nous les pardonner et nous purifier de toute iniquité. 1 Jean 1,9. Et c'est sur cette fidélité que je m'appuie. Je ne viens pas par peur d'être puni, mais avec l'espoir d'être pardonné. Comme le fils prodigue fatigué de ses propres choix, je reviens. Sale, blessé, imparfait, mais je reviens. Parce que je sais que ton étreinte est plus grande que mes fautes. Je n'ai aucun mérite, Seigneur. Tout ce que je suis dépend de toi. Je ne suis fort que par ta présence. Je ne suis sage que par ton conseil. Je ne suis pur que par ton sang. Tout en moi crie pour la rédemption. C'est pourquoi je me prosterne. C'est pourquoi je me livre. Lave-moi, Seigneur. Purifie-moi par ton sang précieux. Restaure ce qui a été corrompu en moi. Rallume la flamme du premier amour. Débarrasse mon cœur de l'orgueil, de la vanité, de l'incrédulité. Rends toutes choses nouvelles en moi. Je veux une foi réelle, pas de façade, pas de convenance, mais une foi qui m'emmène à une repentance constante, à un abandon quotidien, à une dépendance totale. Apprends-moi à haïr le péché, non par peur de l'enfer, mais par amour pour ton cœur. Apprends-moi à marcher dans la lumière, même quand l'ombre semble plus facile. Apprends-moi à chercher ton visage, et pas seulement ta main. Père, combien de fois me suis-je senti insuffisant, et j'ai porté des masques pour le cacher. Combien de fois ai-je voulu paraître meilleur que je ne suis, et je me suis éloigné de la vérité. Mais maintenant, dans ce moment avec toi, je laisse tomber les défenses. Je te confesse mes faiblesses, mes chutes, mes intentions troubles, mes désirs contraires, et je te demande, prends pitié de moi. Transforme mon esprit, Seigneur. Renouvelle mes pensées, restaure ma volonté. Que le vouloir et le faire viennent de toi. Que le bien que je n'arrive pas à accomplir devienne possible par ta grâce en moi. Que le mal qui me domine soit vaincu par la puissance de ton esprit. Je suis l'argile, Père, et je reconnais, toi seul es le potier. Sans toi, tout en moi se brise. Mais entre tes mains, même les morceaux deviennent chefs-d'œuvre. Recommence-moi, reconstruis-moi, façonne-moi à nouveau. Et quand la honte voudra m'arrêter, rappelle-moi que ton pardon n'est pas partiel, il est complet. Que tu ne te contentes pas de pardonner, mais que tu oublies aussi. Que tu n'es pas un Dieu qui ressasse les fautes confessées, mais celui qui les jette dans l'oubli.
que même si mes péchés sont rouges comme l'écarlate, tu les rendras blancs comme la neige. Ésaïe 1,18. Aujourd'hui, Seigneur, je me rends à nouveau, avec tout ce que je suis, avec toutes mes fautes, avec tout ce qui doit encore être changé. Je me rends à ta grâce, je dépends de ton esprit, je fais confiance à ton amour, qui me soutient même quand je m'abandonne moi-même. Reçois ma confession, Seigneur, reçois aussi mon cœur brisé. Et s'il te plaît, ne retire pas de moi ton Saint-Esprit, j'ai besoin de toi plus que jamais. Amen. Père bien-aimé, maintenant que je t'ai remercié pour le don de la vie et que j'ai confessé sincèrement les fautes de mon cœur, je viens te chercher à nouveau, comme celui qui a besoin d'eau fraîche avant de traverser la chaleur du désert. Le jour a commencé, Seigneur. Les heures sont devant moi, comme une route encore inconnue. Et c'est pourquoi j'ai besoin de toi à chaque pas. Je ne veux pas marcher seul. Je ne veux pas dépendre de ma propre compréhension. Ta parole dit, l'homme fait des projets dans son cœur, mais la réponse qui vient de la bouche, c'est le Seigneur qui la donne. Proverbe 16, 1. Alors je te demande, guide-moi, conduis chacune de mes décisions, des plus simples aux plus complexes. Montre-moi quel chemin suivre, quelle porte ouvrir, quand avancer et quand attendre. Il y a tant de choix à faire, Seigneur, tant de voies qui m'interpellent, tant de chemins qui semblent bons mais qui mènent au vide. Donne-moi du discernement, que mon cœur reconnaisse ta voix, même lorsque le monde crie, que je ne me perde pas dans la précipitation ou la peur, que je ne remplace pas ta direction par des raccourcis trompeurs. Aujourd'hui, j'ai besoin de ta sagesse, non seulement pour les grandes décisions, mais aussi pour les gestes simples qui façonnent mon caractère. Que je sache parler au bon moment, me taire si nécessaire, agir avec justice, pardonner sans tarder et refléter ton cœur là où je me trouve. Que mes mots guérissent et non blessent, que mon regard accueille et non condamne, que ma présence apporte la paix et non le poids. Aide-moi à vivre avec intention, que je ne gaspille pas le temps avec des distractions vaines, mais que chaque instant ait du sens, de la valeur, une utilité. Apprends-moi à gérer mon temps avec sagesse, à organiser ma journée, à prioriser l'essentiel, à ne pas négliger ce que tu m'as confié. Et à ce propos, Seigneur, je te remets mon travail. Bénis mes tâches, mes responsabilités, mes engagements. Que je travaille avec excellence, avec sincérité, avec ardeur. Délivre-moi de la paresse, de la négligence, de l'orgueil. Que je ne devienne pas esclave de la performance, mais que je reste fidèle au don que tu m'as donné. Bénis mes relations professionnelles. Que je sois un pont, pas un mur. Que je ne me laisse pas dominer par la jalousie, la compétition ou la fierté. Apprends-moi à coopérer, à écouter, à servir. Et s'il y a des conflits aujourd'hui, que je sois un artisan de paix, pas de division. Je te prie aussi pour ma famille. Chaque nom, chaque visage, chaque cœur que tu m'as confié. Protège-les de ta main puissante. Garde-les des dangers visibles et invisibles. Préserve-les du mal. Renforce les liens d'amour entre nous. Donne-nous patience, guérison, pardon, unité. Donne-moi la sagesse d'être ton reflet chez moi, dans mes paroles, mes gestes, mes exemples. Que mes enfants voient ton amour en moi. Que mon conjoint ressente ta tendresse à travers moi. Que mes parents, frères, proches soient bénis par ma prière et ma présence. Le monde extérieur est imprévisible, Seigneur. Alors je te supplie, protège-moi. Envoie tes anges autour de moi. Garde-moi des accidents, de la violence, des pièges tendus, des environnements hostiles, des personnes malveillantes. Cache-moi sous l'ombre de tes ailes. Qu'aucun malheur ne m'atteigne, aucune peste n'approche de ma demeure. Psaume 91, 10. Protège mon esprit. Préserve-moi des pensées toxiques, de la confusion, de la distraction. Garde mes yeux de ce qui n'édifie pas, mes oreilles de ce qui corrompt, mais pas de ce qui égare. Que tout en moi soit guidé par ta lumière. Et Seigneur, aide-moi à ne pas t'oublier quand tout va bien. Parfois, c'est dans le confort que je m'égare, dans la routine que je t'éloigne. Alors, même si ce jour est doux,
garde-moi dans la gratitude. Et s'il est difficile, garde-moi dans la prière. Quoi qu'il arrive, que mon cœur reste tourné vers toi, que ma conduite te glorifie, que ma manière de réagir parle plus fort que mes discours, que mon caractère te reflète, que ma présence soit une bénédiction partout où je vais. Et si je faiblis, que ton esprit me reprenne. Si je tombe, que je me relève vite. Si je me perds en moi-même, que ta voix me ramène au centre de ta volonté. Par-dessus tout, Seigneur, je te supplie, reste avec moi. Je ne veux pas affronter ce jour sans toi. Que ta présence m'attende dans chaque lieu, que ta main me guide dans chaque choix, que ta grâce me soutienne dans chaque épreuve. Aujourd'hui, tout en moi est à toi. Mon temps, mes forces, mes paroles, mes décisions. Prends-les et fais ce que tu veux. Conduis-moi sur les chemins de la sagesse, de la justice et de la paix. Guide-moi de ton regard. Psaume 32, 8. Et qu'à la fin de cette journée, je m'endorme avec la paix de t'avoir suivi. Je te fais confiance, mon Dieu, mon Père, mon guide, mon refuge. Amen. Seigneur mon Dieu, je viens une fois de plus en ta présence, non comme quelqu'un qui cherche un refuge temporaire, mais comme quelqu'un qui sait que seul en toi se trouve l'abri sûr, le rocher ferme qui soutient, même lorsque tout vacille autour. Aujourd'hui, plus que de demander, j'ai besoin de croire. Croire quand la logique échoue, croire quand le sol semble fragile, croire quand les larmes brûlent plus qu'elles ne soulagent, croire même avec un cœur fatigué, même quand les signes sont rares et les réponses silencieuses. Parce que la foi, comme tu l'as dit, ne dépend pas de ce que l'on voit, mais de ce que l'on espère avec confiance, de ce que l'on embrasse même dans l'obscurité. Seigneur, il y a des jours où l'affliction pèse comme un manteau lourd, où l'âme lutte en silence, cherchant un soulagement, une réponse, un sens. Mais même dans ces jours-là, la foi insiste pour rester. Une foi peut-être petite, tremblante, blessée, mais vivante. Et c'est cette foi, même si elle est de la taille d'un grain de moutarde, que je t'apporte ce matin. Ta parole n'a jamais promis l'absence de douleur, mais elle a toujours garanti ta présence au milieu de la douleur, et cela me soutient. Dans le monde, vous aurez des tribulations, mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. Jean 16, 33. Tu as vaincu, Seigneur, et c'est pourquoi je continue, parce que ma victoire ne vient pas de ma force, mais de la tienne. Aujourd'hui, même sans tout comprendre, je choisis de t'adorer. Même sans voir la fin de la vallée, je choisis d'avancer. Même sans toujours ressentir ton toucher, je choisis de te faire confiance. Parce que je sais que tu n'es pas absent. Tu agis dans l'invisible, tu travailles dans les coulisses de mon histoire, et au bon moment, tout aura un sens. Donne-moi, Père, un cœur persévérant, qui ne renonce pas au milieu du processus, qui ne recule pas devant la douleur, qui apprend à te louer non seulement dans le calme, mais aussi dans la tempête. Parce que ceux qui espèrent en l'Éternel renouvellent leur force, ils s'élèvent avec des ailes comme les aigles, ils courent et ne se fatiguent point. Ésaïe 40, 31. Et c'est sur cette promesse que je m'appuie maintenant. Ne permets pas que les voix de la peur étouffent ta voix en moi. Quand les nouvelles sont mauvaises, quand les portes se ferment, quand la douleur frappe, que je me souvienne, malgré tout, ton amour ne change pas. Ta fidélité est constante, tes plans ne failliront jamais. Apprends-moi, Seigneur, à voir les afflictions comme des occasions de transformation. Que je ne fuis pas les déserts, mais que j'y apprenne. Que je ne maudisse pas les vents contraires, mais que je comprenne qu'ils peuvent parfois me pousser dans la bonne direction. Que je comprenne que la foi n'est pas l'absence de larmes, mais le choix d'avancer malgré elle. Ravive en moi l'espérance. Cette espérance que l'on n'explique pas, mais que l'on ressent, qui naît de ton esprit et fleurit même sur le sol sec de la douleur, qui pointe vers un demain où tu essuieras toute larme de nos yeux, où il n'y aura plus de mort, ni de deuil, ni de cris, ni de douleur. Apocalypse 21, 4. Car telle est
ta promesse, et tu ne mens pas. Jah, tu es le Dieu qui accomplit. Aide-moi à me souvenir, dans les jours sombres, que tu es lumière, dans les jours d'attente, que tu es fidèle, dans les jours de perte, que tu es consolation, et même quand le monde crie que tout est fini, que je crois en ton recommencement. Car là où tous voient des ruines, tu vois reconstruction. Là où le monde déclare la faillite, tu déclares la grâce. Là où il n'y a que des cendres, tu fais naître la beauté. Ésaïe 61, 3. Aujourd'hui, Seigneur, je veux déclarer, même d'une voix tremblante, je crois. Je crois que cette douleur a une fin, que cette angoisse a une limite, que ce combat a un sens, et plus encore, je crois que tu es avec moi dans tout cela, que tes yeux ne me quittent pas des yeux, que tes mains ne cessent de me soutenir, et que, même si je tombe, tu me relèves, car rien, absolument rien, ne pourra me séparer de ton amour, ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni le présent, ni l'avenir, ni les hauteurs, ni les profondeurs, ni aucune douleur. Romains 8, 38, 39. Cet amour est mon ancre, cet amour est mon cap, cet amour est mon abri. Et même si la réponse n'arrive pas aujourd'hui, même si le soulagement tarde, même si la guérison ne se manifeste pas comme je l'espère, je te servirai quand même, je te louerai quand même, je te chercherai quand même, car je ne te suis pas pour tes bénédictions, mais pour qui tu es. Tu es mon Dieu dans tous les scénarios, et cela me suffit. Alors ce matin, Seigneur, je te consacre ma douleur et ma foi. Je te consacre ma faiblesse et mon espérance, et je te demande, fortifie-moi pour un jour de plus, pour une attente de plus, pour une nouvelle décision de continuer, même quand tout en moi voudrait s'arrêter. Je sais que tes pensées sont plus hautes que les miennes, que tes voies sont plus grandes que les miennes, et c'est pourquoi je choisis de te faire confiance. Et quand je regarderai en arrière, même si aujourd'hui je ne comprends pas encore, je saurai que tu étais là. Dans chaque silence, dans chaque larme, dans chaque pas chancelant, tu étais là. Et cela, Seigneur, cela suffit. Amen. Père bien-aimé, je termine maintenant cette prière matinale avec le cœur réchauffé par ta présence. Je t'ai déjà remercié pour le don d'un nouveau jour. J'ai confessé mes péchés et mes faiblesses. J'ai imploré ta direction et j'ai renouvelé ma foi, même au milieu des épreuves. Maintenant, Seigneur, je veux simplement rester ici un peu plus, juste un moment de plus avec toi, non pour demander davantage, mais pour t'offrir tout ce que je suis, tout ce que j'ai, tout ce que je deviendrai. Merci, Seigneur. Merci de m'écouter, même quand les mots me manquent, même quand mon âme ne fait que soupirer. Merci d'être ce Dieu, si patient, si présent, si constant. De ne pas te lasser de moi, même quand je me lasse de moi-même, de continuer à m'appeler quand ma foi vacille, quand mon amour se refroidit, quand ma volonté flanche. Tu es bon, et cette vérité soutient toutes les autres. Aujourd'hui, pleinement conscient de ta bonté, je te consacre chaque instant que je vivrai, chaque tâche, chaque conversation, chaque pensée, chaque action. Je ne veux pas simplement survivre à cette journée. Je veux la vivre avec toi. Je veux que chacun de mes gestes porte ton empreinte, que même sans prononcer ton nom, ma vie parle de ton amour, que même sans bruit, mes pas proclament ta paix. Prends soin de mon esprit, Seigneur, que mes pensées ne se perdent pas dans des distractions vaines, ni ne s'enlisent dans des inquiétudes inutiles. Dirige mon attention, garde mon regard, renouvelle ma compréhension. Enlève le poids de l'anxiété, et enseigne-moi à vivre avec légèreté, en confiance que tout est entre tes mains. Car c'est vrai, je te consacre mes paroles, que je parle aujourd'hui avec douceur, sagesse, intention, que ma bouche ne blesse pas mais guérisse. Là où il y a conflit, que j'apporte la paix. Là où il y a froideur, que j'apporte la chaleur. Là où il y a ténèbres, que j'apporte ta lumière. Je te consacre aussi mes gestes, que je marche avec intégrité, même quand personne ne regarde.
que je serve avec joie, même sans reconnaissance, que je choisisse le bien, même si le mal semble plus facile, que je sois fidèle dans les moindres détails, car je sais que tu honores ceux qui marchent dans la vérité. Et Seigneur, je te le demande, transforme-moi continuellement. Ne permets pas que je me satisfasse de mes acquis, de ce que j'ai compris ou vécu. Fais-moi grandir, mûrir, avancer. Façonne en moi le caractère du Christ. Que je ne sois pas aujourd'hui ce que j'étais hier, et que demain, je sois encore plus semblable à ton Fils. Ravive mes intentions, purifie mes désirs, aligne mes motivations à ton cœur. Que tout ce qui m'anime te plaise. Apprends-moi à mourir à moi-même chaque matin, afin que ta vie se manifeste en moi avec plus de force. Réveille en moi un amour plus profond pour ta présence, que je te désire plus que toute autre chose, que mon cœur ne se laisse pas séduire par les illusions du monde, mais qu'il se nourrisse de l'éternité qui est en toi. Que je ne me contente pas de dire « je t'aime », mais que je vive cet amour, dans les sacrifices silencieux, dans la fidélité quotidienne, dans l'obéissance invisible. Seigneur, que ma vie soit une prière continue, que chaque respiration, chaque choix, chaque offrande soit une louange à ton nom, que mon corps te serve, que mon esprit te glorifie, que mon âme te désire, que mon cœur te cherche, et qu'au final, tu sois glorifié, même dans mes imperfections, même dans mes recommencements. Je t'appartiens, Père, de corps et d'âme, de pensée et de sentiments, de volonté et de fragilité. Je suis entre tes mains, le seul endroit où se trouve la vraie sécurité. Et je fais confiance. Tout ce qui viendra aujourd'hui ne surviendra pas sans être passé par ton filtre. C'est pourquoi je n'aurai pas peur. Je ne reculerai pas. Je ne renoncerai pas. Aujourd'hui, plus que des résultats, je te demande ta présence. Reste avec moi. Marche à mes côtés. Habite en moi. Que je sois ton temple vivant, ton instrument de paix, ton vase d'honneur. Et si, à un moment donné de la journée, ma foi vacille, rappelle-moi cette prière. Rappelle-moi qui tu es. Rappelle-moi que je ne suis pas seul. Rappelle-moi que ton amour est plus grand que mes limites. Et qu'à la fin du jour, je revienne à toi en paix, avec la gratitude sur les lèvres et le cœur rempli de ta présence. Ce jour est à toi, Seigneur. Je suis à toi. Tout est à toi. Je déclare avec foi que rien ne pourra me séparer de ton amour, que ce jour sera soutenu par ta grâce et que je verrai, même à travers de petits signes, ta bonté se manifester sur moi. Et je conclus cette prière avec cette certitude profonde. Si le Seigneur est avec moi, aucune tempête ne pourra m'abattre, aucune obscurité ne pourra m'éloigner, car la lumière de ton amour brille en moi. Au nom de Jésus, Amen.